Todo se ve muy tranquilo, pero el que está sufriendo es el cocodrilo, porque un leopardo lo tiene prensado con los colmillos. Aunque parece que el cocodrilo es más débil, pero él está en su propia hábitat y el leopardo perdería todo porque sería débil en el agua, no podría manejarse. Por favor, suscríbete y dale me gusta al video.